Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gubernur Kalimantan Selatan melakukan penandatanganan prasasti peresmian Masjid Nor Hamis di SMA Negeri 5, Jalan Surgi Mufti, Banjarmasin Utara. Masjid Nor Hamis nang tepat berada di depan sekolah wan di pinggir jalan ini menjadi sarana penunjang bagi guru, siswa jua warga untuk menjalankan perintah Allah. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbidin Nur melakukan penandatanganan prasasti peresmian Masjid Nur Kaamis di SMA Negeri 5 Jalan Surgi Mufti, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Senin 14 September 2020. Masjid Nur Kaamis nang tepat berada di depan sekolah wan di pinggir jalan ini menjadi sarana penunjang bagi guru, siswa jua warga untuk menjalankan perintah Allah. Peluncuran buku Sepak Terjang Kepemimpinan Paman Birin. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbidin Nur wayah ditakuni Prima TV berharap masjid ini akan dapat memancarkan cahaya Islam, menyebarkan nilai kesatuan wan kerukunan umat di Kalimantan Selatan. Alumni SMA Negeri 5 Banjarmasin ini pun mengingatkan, bila masjid ini kada hanya menjadi penunjang perlengkapan, namun benar-benar dimanfaatkan untuk menambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah hari ini kita bisa hadir di SMA Negeri 5, di mana kita pernah mengenyam, apa, mengecam pendidikan di sini, dan hari ini meresmikan masjid. Nah, mudah-mudahan masjid yang dibangun ini bermanfaat buat keluarga besar SMA Negeri 5 dan masyarakat di sekitarnya. Dan datang ke sini ya sepertinya bernostalgia lah. Banyak kekawanan, wah, ada Santa, ada semuanya, kawan-kawan masa SMA Negeri 5. Dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan hari ini bermanfaat buat kita semua. Ya. Sementara itu, Kepala SMA Negeri 5 Banjarmasin Mukhlis Takwin memadahkan, Masjid Nur Kaamis diambil dari penggalan nama Gubernur Kalimantan Selatan, yaitu Nur, dengan harapan alumninya bisa melahirkan generasi nang bercahaya wan di sekelilingnya menjadi pelita. Masjid dengan lima menara ini awalnya, ujar Mukhlis Takwin, hanya sebuah musola, namun karena jumlah jamaah saban tahun terus bertambah, sehingga dibentuklah panitia pembangunan untuk dijadikan masjid. Panitia pun mengumpulkan dana pembangunannya dari siswa wan guru di tahun 2013 dengan total dana nang terkumpul sebesar 135 juta rupiah. Setelah itu, pada tahun 2017, pembangunan masjid ini kembali dilanjutkan dengan bantuan rekanan alumni, kuitan siswa wan Pemprov Kalimantan Selatan. Jadi agenda hari ini, alhamdulillah, ini sebenarnya sudah lama kami rencanakan peresmian masjid, karena memang sumbangan beliau juga cukup besar melalui Dinas Pendidikan Provinsi. Jadi agenda hari ini tiga rangkaian: peresmian masjid, pengukuhan pengurus Ikatan Keluarga Alumni, dan peluncuran buku. Jadi masjid ini kami beri nama itu Nor Hamis, itu dengan filosofi cahaya lima dan juga penggalan nama beliau, Sahbidin Nur, cahaya lima. Dengan harapan masjid ini lima menara, alumninya nanti SMA 5 ini melahirkan generasi yang bisa bercahaya di sekelilingnya, jadi pelita. Tentunya dengan Paman Birin sebagai pemimpin utama di Kalimantan Selatan. Itu tujuan.